pueden ver. Creo que se parece a su dueño, a Mario Flores. ¿Cómo ves, Pablo Cheng? Ay, para que sepas a quién salió la perra. A Mario Flores Salazar aprendió y se fue al escombro donde te tiramos todo lo del baño que acaban de construir. Bueno, y ahora vamos a ver a Mario Salazar dormir.